is saoil eile é, mar támuid inar gcónaí le chéile, támuid ag obair le chéile, támuid ag céiliúra le chéile. So is mise síle ní rion, is mise an Maestro Circus atá ann, Sorcas le Croi i Connemara. Ringo dé ó an strúthir Jane Murray ó Broken Theatre an show longailge a chuir láthir le ceol tradiisiúnta le Alín Circus agus rince chun ar Alína túchasach a chéiliúra. So sin an fág go bhfuil muid an seo agus tá bród oran a bheith an seo an show speisialta a chuir láthir do bhainte Connemara agus de rií gaelach. Tá sprí a baint leis go háling dóigh circus atá gailge, go thomláán trí gailge, tá sin go hinnta chu fad. Is fad an lá go dúcha chu lehéid, so tá mé baint sprí as. Sin an fád ar go bhfuil circus an alien is fearr agus is speisialta. Nuair bímuid le chéile isteach sa pobal is móthú cáin tríochtúil é a bheith an seo.